Bagus kerjaan lo. Sekarang lo iket tuh bocahnya. Bawa. Saya mau pulang. Yola sampai pun mau tanya di mana nih kalau bokap. Bangsat! Kalau sampai ada gua kenapa-napa, lu semua gua mampusin. Termasuk lu.